Ettevalmistamisel on uus koolide õppekava, kus lapsed saavad valida just neile sobilikud õppemeetodid. Mõte on selles, et õpilane õpib enne kõike ise enda aega ja õppimist planeerima. Täna hommikul kell 9 teatati häirekeskusele, et kaevetööde käigus vigastati Tallinnas Jõe tänaval asuvat gaasitrassi. Päästeamet määras ohualaks Jõe tänaval 100 meetrit. Ohualasse jäävast 6 hoonest evakueeriti inimesed. Praeguseks hetkeks on oht likvideeritud. Tere õhtust, on reede, 24. märts ja TV3 eetris on Tallinna uudised. Täna kell 9 teatati häirekeskusele, et kaevetööde käigus vigastati Tallinnas Jõe tänaval asuvat gaasitrassi. Päästeamet määras ohualaks Jõe tänaval 100 meetrit. Ohualasse jäävast 6 hoonest evakueeriti inimesed. Praeguseks hetkeks on oht likvideeritud. Jõe ja Pronksi tänaval juhtus kaevetööde ajal õnnetus, nimelt purunes gaasitoru. Nii nagu politsei sündmuskohal kinnitas, olukord on kontrolli all, aga ummik on reediteel päris korralik. Meie ehitaja kop lõhkus gaasitrassi. Õnneks ei ole keegi saanud kannatada ja üpris kiiresti see gaasilekk seal sai likvideeritud. Tuli kohale pääste politsei, kiirabi, ka meie munitsipaalpolitsei. Ala piirati, jalakäijate läbipääs piirati ja osadest majadest ka evakueeriti inimesed selleks, et nende tervist mitte ohtu seada. Ja nüüd meid ootab ees ikka analüüs, mis siis juhtus, mida tegi meie ehitaja valesti ja kas sellele võivad järgneda mingid tagajärjed. Kell on mõni minut 12 läbi, oht on likvideeritud, aga tugev gaasilõhn on veel õhus. Et lapsed saaksid koolis võimalikult stressivabalt areneda, viiakse kooliprogrammidesse sisse uuendused. Lapsed saavad tänu uuele õppekavale valida nüüd omale vastavad meelepärased õppeained. Põhikoolide individuaalõppele üleminek ei olegi utoopia. Suvemäe kool, kus iseseisva õppe põhimõtteid rakendatakse, on Kopli kunstigümnaasiumi Haruna tegutsev väike kool, kus õpib 75 last. Kooli atmosfäär on kutsuv ning sealsed lapsed näivad väga rõõmsameelsed ja pingevabad. Siin on hästi selline kodune tunne kogu aeg õppida ja tahan päriselt kooliga tulla. Et keegi ei sunni siin midagi tegema, see on su enda vaba valik, et kas sa teed seda ja kuidas sa seda teed. Siin me otsustame koos lastega. Meil on ringid, kus me otsustame, mida teha, kuidas õppimine sobib paremini inimesele. Meil on väga oluline sisu, aga on ka väga oluline õppeoskuseid, kuidas uurida, kuidas leida infot, kuidas võrreldada infot. Siin sa pigem nagu sai tuubi endale asju pähe, vaid sa nagu päriselt õpid ja õpetajad, nagu sa saad neid küsimusi küsida, kui sul mingi asja aru saavatuks jääb, lähed kohe nende juurde, nad seletavad sulle kõik ära ja see on nagu palju paremini, nagu sa õpid asjad selgeks päriselt. Praeguse kavakohaselt peaks aastaks 2035 olema põhikoolides välja kujunenud individualiseeritud õppimist võimaldav avatud haridusruum, mis tähendab, et koolis õppimine peaks olema eelkõige õpilase keskne ning tema huvidest ja eripärast lähtu. Ent kas põhikoolis õppija on selliseks vastutuseks valmis? Kui on ikkagi näiteks see, et ma saan oma koolipäeva sees valida ise viie erineva huviringi vahel, võib-olla see, et ma saan seda valida ka igal kuul või mingi perioodi tagant endale uue, siis ma arvan, et see võib olla ikkagi väga kõnetab lapsi. Tallinna munitsipaalkoolidest on uud süsteemi juurutamas veel ka Pelgulinna gümnaasium. Seal toimuvad iganädalased õppima õppimise tunnid ning neile järgnevad iseseisva õppimise päevad, rääkis koolidirektor Tõnu Piibur. Mõte on selles, et õpilane õpib enne kõike ise enda aega ja õppimist planeerima ja et ta selle lõimingu tulemusena saaks aru siis sellest, et maailm on tegelikult omavahel seotud, mitte maailm ei ole 45 minutit matemaatikat, 45 minutit eesti keelt ja 45 minutit veel seda ainet, milles nagu on üsna lihtne. Nii et tegelikkuses on meie mõte selles, et me pakume terviklikku maailmapilti.
Reformierakond, sotsiaaldemokraadid ja Eesti 200 leppisid koalitsiooniläbirääkimistel kokku, et tasuta maakondlik ühistransport kaotatakse. Kui me vaatame, kuidas Soomes on ühistransport korraldatud, siis seal ei ole ka ju tasuta. Seal on ka ju elanike oma panus ka, et ühistransporti arendada viies uuele tasemele, siis tegelikult tuleks seda hoopis laiemalt ette võtta. Üks on loomulikult see nii-öelda see dotatsioon ja piletitulu osa. Kui seni on räägitud ainult maakondlikest liinidest, siis sellel neljapäeval tuli Tallinna linnavolikogus päevakorda mõte kaotada ka Tallinna linnas tasuta ühistransport. Taavi Aas sõnas aga Tallinna uudistele, et tasuta ühistransport pealinnas peab säilima ja tallinlased muretsema ei pea, sest saavad ka edaspidi tasuta sõita. Tallinn finanseerib oma ühistransporti ise. See on ka meil võimaldanud Tallinnas seda tasuta ühistransporti rakendada. Ma arvan, et kui siin Reformierakond ja 200 räägivad rohelisest ilmavaatest, siis tasuta ühistransporti kaotamine ühistranspordi sõitude vähendamine ei aita küll kuidagi kaasa sellele, et inimesed rohkem ühistransporti kasutaksid ja seeläbi ka kasutaksid rohelisemaid liikumisviis. Pühapäevast hakkab Tallinna lennujaamas kehtima suvine lennuplaan, mis toob kaasa ka häid uudiseid reisihuvilistele, kes eelistavad Tallinnast otselende. Kevad suvisel hooajal lisandub 47 sihtkohta, millest populaarsemateks on kindlasti vahemereäärsed riigid. Kui praegu on Tallinna lennujaama graafikus nädalas 250 lendu, siis suvel saab neid olema üle 300. Populaarsemad sihtkohad on Vahemere rannik, Kreeka ja Türgi. Ka Ryanair jätkab lendamist. Teatud liinidele toob lennufirma sagedusi juurde. Türgi on suviti number 1 sihtkoht. Oli enne koronat ja pole kaotanud atraktiivsus nüüdki. Meil on Antaliasse lennud suvel mitu korda päevas. Türgis lendab Antaliat 6 korda nädalas, pluss kõik teised chartervedajad. Ehk siis Türgis, ma arvan, puhkuse reisivõimalusi saab olema väga palju. Aga Istanbul? Istanbul jätkab samamoodi terve suve lendamist 6 korda nädalas. Istanbuli jaoks parem hooaeg on talvel, sealt lennatakse edasi, aga lendajad on ka suvel. Taas saab lennata omaaegsetesse eestlaste lemmiksihtkohtadesse Horvaatias, Splitti ja Dubrovnikusse. Kreekagi on kaardil tagasi. Horvaatia on tegelikult väga armastatud puhkuse sihtkoht juba pikka aega. Ja meil on väga hea meel, et Air Baltic hakkas mõlemaid liine lendama. Lisaks lendab Air Baltic ju meil ka Kreetat ja Roodost regulaarliinina. Ja Kreekasse tuleb veel juurde ka Ateena meil suvel. Nii et Kreeka, Balkani poolsaar, sinna saab olema piisavalt mahtu. Lufthansa koondas korona ajal kolmandiku tööjõust. Frankfurdi kaudu lendajatel tuleb varuda tänavugi rohkem aega ning kannatust. Teatud nädalapäevadel võetakse mõned lennud välja, aga põhigraafik neil peab. 3 korda päevas Frankfurt ja 4 korda nädalas München. Lennujaam töötab aasta ette ja praegu tegeldakse järgmise suvega. Süsteemidest on näha, kuhu Tallinnast lennatakse ümberistumistega. Väga suure mahuga kohad on juba näiteks Praha, jätkuvalt Hamburg ja Madrid. Ja need on meie jaoks siis sellised müügikohad, kuhu me üritame uusi liine saada. Kui eelmisel aastal pahandas lendajaid järjekord turvakontrollis, siis nüüd on palgatud juurde täiendavat tööjõudu ja muretsemiseks pole põhjust. 2 tundi enne väljalendu on soovitatav kohal olla. Saabunud kevadega on talveunest ärkamas ka looduskaitse all olevad nahkhiired. Öisel ajal võib neid silmata ka Tallinna suuremates parkides, kuid paraku üha vähem, sest nad kipuvad linnas sattuma saakloomade ohvriks. Et seda vältida, on Tallinna koolilapsed meisterdamas nahkhiirtele elupäästvaid varjekaste. Teadolevalt pesitseb Tallinnas kõige rohkem nahkhiiri Kadrioru pargialadel. Ja olgugi, et siia on loodud neile hea elukeskkond, siis ikkagi nahkhiirte populatsioon Tallinnas pidevalt väheneb. Pääsküla kooli teise klassi õpilased, kes on parasjagu valmistamas nahkhiirtele puitplaatidest varjekaste, teavad öelda, et Tallinnas on nahkhiirte jaoks hädavajalike pelgupaikade arv jäämas ohtlikult väikeseks. Kõik keldris suletakse ja enam ei saa nad sinna minna. Muidu neil on vaja seda, kui nad tulevad, siis keegi röövlindu või keegi võib ära süüa nad. Selle pärast me teeme seda. Tallinnas pesitseb 14 eri nahkhiire liiki.
Kuid seda, kui palju neid siin ringi lendab, ei tea täpselt keegi. Küll aga on nahkhiirte uurijad vaatluse põhjal hinnanud nende kiiret populatsiooni vähenemist ja kinnitanud, et linnades on selle taga varjekohtade puudumine. Me näeme, et võib konflikt tekkida selles, et kui puu on vanem, tekivad õõnsused, siis linnakeskkonnas peetakse seda tihti ohtlikuks ja see võib ka nii olla. Ja siis sellised puid eemaldatakse esmajärjekorras. Aga need ongi just sellised kohad, kus siis nii nahkhiirtel kui ka teistel elusolenditel on tegelikult hea varjuda. Kui lindudel on üle linna juba omajagu pesakaste loodud, siis nüüd ongi rohelise pealinna elurikkuse talgut esimene projekt varjekastide valmistamine ka nahkhiirtele kooliõpilaste abiga. Kaasatud on 7 Tallinna kooli, eksperdid ja üle 200 õpilase. Laste poolt tehtud varjekastid riputatakse linna eri paikadesse aprillikuu alguses ehk ajaks, mil nahkhiired on meil talveunest ärkamas. Kas teis olete ka nahkhiirt käes hoidnud? Jah, olen nahkhiiri käes hoidnud. Ma ütleks, et nad on ikkagi palju armsamad kui hiired. Et see väike selline karvane, kui inimesel ise juhtub kuskile nahkhiir ette, et võib kinda kätte panna ja ta siis näiteks toaste õue paigutada ise ka. Oma pisikeste kisk ja hammastega on nahkhiired linnas öise toiduahelad tipus, likvideerides parkidest erinevaid putukaid. Inimestele nad ohtlikud ei ole. Laste ja laste osalusel puhastatakse ka olemasolevaid lindude pesakaste. Ekspertide juhendamisel võeti täna ette pesad linna lasteaedade hoovides. Väiksematele pakkus kogu protsess omajagu elevust. Millised linnud sulle kõige rohkem meeldivad? Rasvatihased. Miks rasvatihased? Nunnud. On joo. Aga millised sulle? No sinitihased. Lindude pesad said nüüd igatahes aastaga tekkinud jääkidest puhtaks. Mõned pesad, mida paistis, et linnud avastanud, ei olegi paigutati uudasu kohta. Paljud meie hulgast vaevavad pead selle üle, millega oma õhtuid sisustada ja kus saaks näiteks lõbusalt tantsu keerutada. Käisime vaatamas, kuidas näeb välja Kaja keskuse tantsuõhtu, mis muuseas on muutunud ülipopulaarseks. Kaja keskust tuli õhtuks rahvast täis. Inimesed olid pidulikult riietunud ja saalis olid valmis pandud lauad, kuhu siis puhvetist ostetud asju toetada. Tegelikult ei olnudki suupiste või jooks sedavõrd tähtis. Kui orkester alustas oma esimest lugu, täitus saali põrand eestlastele mitte omaselt üsna kohe. See publik, kes siia tuleb, oma kogemusest võime öelda, et on üsna tantsuteadlik ja nemad ilmselgelt ootavad niisugust muusikat, mille järgi oma õpitud seltskonnatantse harjutada. Ja oma kava kokku pannes oleme vägagi sellega arvestanud. Mis tantsulood teil näiteks on? Noh, näiteks meil on Walter Ojakääru Tore tango Eeva, esimene naine, mis ei ole küll väga tuntud, aga me võitsime selle oma repertuaari nüüd just paar nädalat tagasi, kui täistasime Walter Ojakääru 100. sünni aastapäeva. Inimesed tulidki Kaja tantsuõhtule just nimelt tantsude pärast. Ega sellist võimalust seltskonnatantse proovida just väga tihti ei ole. Kõik on tantsumuusika. Et ikka saab, kui on õiges rütmis, siis on ju tantsimiseks loodud. Ja orkester on väga uhke selle saate tantsida. Aga muidugi tuleb, me kõik oleme siit, need samad proovad ka. Aga täna tulite orkestri või Silver Laasi pärast? Ma tulin mõlemi pärast. Tantsima tuli. Aga me, see orkester on ennem kui mänginud meil. Iga kord kui on üritus. Noh, tantsuõhtud. Ja noh, Linda Kivi on ka veel. Trafikulaul ja Silver Laas oli tantsuõhtu solistiks. Silver on õnnelik, kui saab erinevaid muusikastiile harrastada. Tantsuõhtuks ta repertuaari muutma ei pidanudki, vaid mõned vanad laulud tuli meelde tuletada. Põhil on see, et saaks tantsida, et kõik saaks ikka mõnuselt sussi soojaks ja siis lõusab poogunud omestud, et meil on idee ongi see, et meil on siis, kui seda kõik klassikased tantsud ja kõik ladina tantsud, me üritame ikka need kõik eest midagigi, et kui sul on kõik ära õpitud, siis kui sa tuled siia, siis saad kõik natuke tantsida. Võib-olla see vahe on, et mul ülikond, Traffic oma enamasti ülikonnas ei ole. Nii et eks sa natuke pidulikum, natuke selg on endal sirgem ja oled siukse vanusele vastavalt väärikas. Ilmateenistuse prognoosi järgi on lähipäevil tulemas jahedad ilmad ja kohati langeb õhutemperatuur isegi 0 graadini.
Eeloleval ööl on enamasti pilves ilm, sajab vihma, sekka võib tulla ka lörtsi. Soojakraade tuleb 2-4 kraadi. Homme on enamasti pilves ilm, aeg-ajalt sajab vähest vihma ning sooja tuleb 3-5 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on pilves selgimistega ilm, sajab enamasti vihma, puhub ida- ja kirdetuul 3-9 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 1-4 kraadi vahele. Pühapäeval on pilves selgimistega ilm, aeg-ajalt sajab vihma, sekka ka lörtsi ning sooja on 1-3 kraadi. Ööl vastu esmaspäeva on enamasti pilves ilm, sajab vihma ja lörtsi ning õhutemperatuur jääb 1-3 kraadi vahele. Esmaspäeval on ilm enamasti pilves, sajab vihma ja lörtsi, pärast lõunal ka lund ning õhutemperatuur jääb 0+3 kraadi vahele. See oli reede, 24. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut!